Abantu okushaba abeetsimbireho kubombekyera amarwariro n'obwo okwatsire ebendera ya NRM ahabw'abakazi ahabwa Mitooma disiturikiti, Rabecca Kyarampe naamanya abaire naronda akaruuru omuri Katenga Mitooma. Oku waija Katenga eri izooba, waamara kurahira ogaruke ogire orunaku oije Katenga. Twine ekizibu ky'eirwariro rya Katenga. Oturwanirire, oturwanirire. Kwonka naningira ngu though you are protecting the gains at the nrm, naningira ngu Katenga we are still in crisis of health. Waaba wagiiremu otuyambe. Arikubagarukamu, Rabecca Kyarampa araganiise kukwatanisa n'abeebembezi ba Mitooma hamwe na gavumenti ya rwagati okureeta eirwariro baaheza kumuheereza akaruuru. Niinyenda kubahuumuriza eirwariro eryo. Nyowe ninshekyerera abeebembezi abakuraganisa eitaka n'omusheenyi. Kwonka niimanya ngu eryo eirwariro nkwataniise n'abeebembezi baitu. Niimanya ngu haine omwebembezi owaabaire yaakikonireho. Niinyija kukwatanisa n'abeebembezi baitu boona kuruga ahari LC one. Nitwirukanga nituza aha memba wa paramenti waitu General Otafiire. Nitwirukanga nituza aha baraabe bariho boona. Eirwariro Katenga nituza kuribona. Abatuura na munonga abagurusi n'abakaikuru bagarukire baashaba oyetsimbire ogwo kureeba ngu gavumenti yaayongyeza aha sente ezi erikubaheereza. Kyarampa ayetsimbire n'ori omuny'eishengyero-kazi ahabwa disiturikiti egi beitu oizire nk'otaine kibiina, Juliet Bashiisha. Omuganda okwatsire ebendera ahabw'entebe y'abakazi ahabwa disiturikiti eya Bushenyi, Annet Katusiime Mugisha asiibire omu gomborora ya Nyabubare arikuronda akaruuru eizooba rya nyimwabazyo ahu araganiise abatuura ngu naaza kurwana aha nshonga y'okugwa kw'ebeeyi y'amajaani. Annet arikuronda akaruuru omuri Nyarugoote. Omupoloti na Rurambi agizire ngu enshonga y'amajaani akagyanjura omu paramenti ahi Purezidenti Museveni yaagireebire akaija Bushenyi ngu mbwenu naayenda kugarukayo akagihendera. Nikimanya nkaza aha floor of parliament, naaza aha radio, naaza aha TV, naagambirira ekihingwa kyaitu ky'amajaani. Kandi Purezidenti akahurira ebi twamushabire yaija Bushenyi. Yaaturaganisa okushara ebeeyi ya fataraiza. Yaaturaganisa okushashura abaabaire basapurayingire seedlings. Amaizi tugaine. Ekyakana twine obusingye. Ekyakataano nitwenda tumugarureyo. Bamwe omu batuura bashabire abetsimbire okukora aha nshonga ezirikubaruma nk'abataka. Ahabw'okuba ku baizire nibatanisamu, baagira eky'abakazi, baagira eky'eminyeeto, baagira eky'abagurusi. Ab'emyaka makumyana okuza ahari nkaaga baatunaga kuriya. Even na PDM waaba noogyetegyereza, waaza kugyetegyereza, chances y'abashaija abari ahagati y'emyaka egyo ni nkye. Eky'okubanza kya byona, abaana baitu omu kushoma esente ni purobulemu. Ekyakabiri harimu ebimwe ebintu ebirikureeba nk'amarwariro mbwenu hati mbwenu twine obwoba waaza omu irwariro bakutunza esente oshusha zikubura otandika kubuuza ekibazo kyawe otandika kukora ki mbwenu n'eshonga zo ni nyingi mbwenu twagamba. Annet Katusiime Mugisha ayetsimbire na Viana Nyamunyonyi na Karwa Namara omunyamakuru. Gashakwa Abraham Muganzi.